And also big thanks to Mr. Marcin for helping, for support and for donating the equipment for this amazing setup. Pozdrav svima i dobrodošli natrag na kanal. Nalazimo se u PEC centru u Varaždinu gdje ćemo slagati novi Aquael setup. Prije svega želim se zahvaliti PEC centru na pozivu i na prilici da održimo ovaj projekt. Te se ujedno zahvaljujem Aquaelu na donaciji. And also big thanks to Mr. Marcin for helping, for support and for donating the equipment for this amazing setup. Thank you so much. Što ćemo danas točno slagati još ne znam. Idemo vidjeti unutra što imamo od hardscape-a i kakvu će inspiraciju imati. Uglavnom ostanite do kraja ovog videa. Ukoliko vam se sviđa ovaj projekt, podržite ga lajkom i dođite u PEC centar u Varaždin vidjeti ovaj akvarij te možete dobiti inspiraciju za svoj novi setup. Ajmo zaviriti u PEC centar u Varaždin i vidjeti što imamo od opreme. Evo, imamo ovaj predivan Aquael Optitank 100, 200 litara. Zatim Aquael Ultra Slim 90 LED RGB lampu, 90 W, kontrola putem aplikacije. Zatim imamo ovu podlogu spužvastu koja ide obavezno ispod akvarija kako bi izbjegli pucanje. Od opreme imamo grijač inline, također kontrola putem Bluetootha, može se u aplikaciji podesiti vrijeme, temperatura, intenzitet, što je stvarno odlično, ujedno vidite i temperaturu akvarijske vode. Zatim imamo puno aquasoila od Aquaela, te naravno njihov Ultramax 2000 model, postoji Ultramax BT, kontrola putem Bluetootha, on je nešto jači model. Ovo je najljepši dio, pretpostavljam svima nama. Sad ćemo najprije staviti, očistiti staklo i staviti straga mat oblogu da malo zatamnimo staklo i zatim ćemo od ispod staviti spužvastu zaštitnu podlogu protiv pucanja, također od Aquaela. Da vidimo što imamo od hardscape-a. Imamo puno komada driftwood, prekrasnih komada.
sve imate u 5 centru. I imamo Leopard Stone. Ovo je kao neki Sirius Stone. Nemamo puno, tako da ćemo morati nešto kombinirati s Aquasoilom. Evo to ovako sada izgleda. Znači stavili smo spužvastu zaštitnu podlogu. Znači uvijek ide od ruba do ruba. To je predivni Aquaoil logo, Optivite staklo, prozorni silikon i mat. Uvijek se dobro ovako staviti koji koristite kamenje ili neku zaštitnu spužvu. Čisto da... Evo, upravo se to dogodilo da se ne oštetite staklo, ne daj Bože da ne pukne. Nije puknulo, super. Mislim da bi dobio otkaz. Od Aquaoila jako hranjiv supstrat. Osobno moja preporuka. Ukoliko hoćete imati lijepi biljni akvarij, obavezno Aquasoil, možete i sa običnim supstratom. Ali Aquasoil je puno hranjiviji, puno dugotrajniji. Evo konkretno ja u svojem akvariju imam već 4 godine i još uvijek biljke rastu. Ne treba ga ispirati, to su kuglice hranjive. Ne trebate šljunak, jedino je potrebno na početku mijenjati malo ćemo se peraviti pa ćemo koristiti jedan kist. A možete ovako elegantno malo. Evo, ovo je neka brzinski escape. Nisam zadovoljan, moram popraviti. Problem je što imam premalo kamenja. Pa mi je teško kombinirati, napraviti tu pregradu i uzvišenje. Drva još moram zakositi, zalijepiti, ali onako brzinski 10-minutni escape. Evo, pozdrav ljudi, danas je drugi dan ovog serijala Aquaoil setup u Varaždinu, u 5 centru. Evo, malo sam prije došao, malo sam posložio, popravio stanje. Iskreno, sviđa mi se, barem ovaj Island Composition. Ovdje sam koristio vatu kako bi spriječio da Aquasoil se izlazi van, makar vidite da je to uspjelo. Sad idu gore grane. Evo napredak, ovako sada izgleda. Evo, to je to. Mislim da je to što se tiče ovog Island Composition i kamenja. U sve utore sam stavio vatu, sintetsku, da bi spriječio da Aquasoil izlazi van. Sad ću dodati još sigurno pola vreća Aquasoila, napraviti jedno brdo i onda početi stavljati drva i sve to zajedno zalijepiti. Naravno, Aquaoil, Aquasoil. Iznenadio sam se koliko je kvalitetan. Evo, polako napredujemo. Složio sam grane. Kako se vama sviđa. Još imam dosta zamjerki koje idem pokušati popraviti. Naravno nije ovo finalno, treba još sve zalijepiti u točnim linijama, ali
Ovo je finalna verzija. Nije savršeno, ali za moj prvi Escape o Island Composition je solidno. Moram napomenuti da ja nisam profesionalni aquascaper, niti sam se ikad natjecao, tako da je sve ovo više hobi i gledanje drugih. Sve što ću sad napraviti, ovako imam dvije vrste ljepila, jedno je malo tekuće, drugo je malo gušće, znači od arke i od green aqua. I u principu sve te dijelove panjeva, odnosno drva, ću zalijepiti zajedno, upotrebljavajući ljepilo i papir. I sve zalijepiti zajedno za kamene. Sad zašto? Pa da nam drvo ne pluta. Znači to je drvo koje je već obrađeno, ne treba ga posebno ispirati, kuhati, možete uvijek naravno, ali nije potrebno. Sad samo da vam pokažem, a to sam već u prethodnom videu na koji način se lijepi. Uzmete ovako jedan mali komadić drva, uzmete ovako jedan mali komadić papira, stavite ga na primjer između ova dva komada drva. Naravno, nije sad idealno radim s jednom rukom, s drugom snimam, ali ovako stavite, gurnete pincetom koliko možete, sad možete na 2-3 mjesta, ne. Drvo stavite negdje gdje se najviše dodiruje sa kamenom, na primjer to je ova tu struktura, pozicija, da se može drvo dobro zalijepiti. Evo, pozdrav ljudi. Ovo je, ajmo reći, finalna verzija. Sve je zalijepljeno. Sad slijedi da stavimo pijesak i da ga napunimo vodom. Nadam se da vam se sviđa. Nije savršeno, naravno. Sad, broj 1, nisam ja nikakvi profesionalni aquascaper, pa nemojte baš zamjeriti. A druga stvar, nisam imao baš dovoljan izbor grana. Bio sam dosta limitiran i kamenjem, znači imao sam tih nekih 5-6 komada kamenja koji su došli gratis od Aquaela. Tako da eto, ovo je bilo baš planirano za ovaj akvarij, tako da smo morali ovo iskoristiti. Naravno, ponudu 5 cm imate puno veću. Ali eto, ovo je izbor. Ono što mi se baš ne sviđa ovaj dio tu. Baš mi nekako, nije mi baš simetričan, ali dobro. Ok, nadam se da će to dobro izgledati kad se stavi biljke. Što će ići od biljaka? Pa ovo je u principu akvarij koji bi trebao biti nekako low maintenance, znači za svakog od vas može napraviti ovakav akvarij bez problema. Znači vrlo je jednostavno za održavanje. Ono što je jako važno je da napravite na početku dobro cikliranje, dobar početak u smislu da radite puno promjena vode ako imate aquasoil, da se dobro akvarij pripremi za biljke, da ajmo reći isto ćemo napraviti neki improvizirani dark start i onda da nemate kasnije problema. To vam je najvažnija stvar. Znači ako na početku zeznute imat ćete kasnije više problema. I dobra filtracija naravno. Znači u ovom slučaju imamo Aquael Ultramax 2000, znači to je 2000 litara na sat i stvarno je filter odličan. Evo, ja sam oduševljen, na prvu nisam imao takvo očekivanja, ali stvarno je filter odličan. Uz to ima predfilter, što je odlična stvar, ne morate sve vaditi, nego možete bez problema očistiti taj predfilter. Imate ovaj inline njihov grijač
s Bluetoothom podesite, imate temperaturu, imate putem aplikacije cijelo vrijeme pristup tome, tako da je isto to super. Tako da će od biljaka tu ići nekakve epiphytes, znači Bolbaitus, Microsorum, Anubias, možda neki Echinodorus, Bucephalandre, možda ću staviti Monte Carlo. Sad još će odlučiti koje biljke će iti u pozadini, ali velim, vidite sami, nema tu puno prostora za sadnju. Tu smo iza malo podignuli substrat soil i zaštitili ga sa vatom. Evo, polako punimo vodu. Znači evo bačva, pumpa i kotačić je vrlo praktično. Približite se kantu koliko možete, to je to. Koristit ću još ovaj prodak, pijesak. Evo, napunili smo ga vodom, doduše ne do kraja, ovo hoćemo. Još samo da instaliramo filter, dodamo bakterije i cikliranje može početi. Svjetlo nećemo paliti jer nema potrebe, za sad nema biljaka. Biljke neću dodavati još iz razloga jer ćemo odraditi pod navodnicima neki improvizirani dark start, da nam taj akvasol otpusti više hranjivih tvari i da kasnije imamo manje problema s algama. Pošto ćemo većinom koristiti epiphytes, odnosno sporo rastuće biljke, biljke koje se u principu ne sade u podlogu, one troše malo hranjivih tvari, iz tog razloga baš i radimo ovaj improvizirani dark start da nemamo velikih problema s algama. Pijesak smo dodali, za sad je, ajmo reći, prvi test je ok, ne curi nam nigdje aquasoil. Ove spužve koje se vide, odnosno vata, to ćemo pokriti s mahovinom, s anubiasima i tako dalje, tako da se to neće vidjeti. Voda normalno da je se sad mutna jer treba se sve slegnuti, a i na kraju krajeva nemamo još filter. I to je to. Evo samo da pokažem što se dobio s filter, znači ovaj Ultramax 2000 litara na sat. Znači sad sam materijal koji se dobije već u samom filteru, a to su dvije vrste spužve, vata i biomedij, znači keramiku, smo isprali čisto da isperemo prašinu i nečistoće. Napunio sam filter sa vodom. Zašto? Pa da lakše, da se jednostavnije filter pokrene. Ne morate to napraviti, zato jer ima u biti filter ovu valvulu, odnosno potegnete i on automatski vuče vodu u sebe, što je super. Ali eto, ako prvi puta pokrećete filter, moja preporuka vam je da ga napunite maksimalno sa vodom. Zatvorite i onda on bude potegnuo puno jednostavnije tu vodu. Pa evo da pokažemo. Znači dobiju se ove cijevi. Znači cijevi su 19-25, to je malo van standarda, zato jer je najjači model pa se dobiju veći promjer cijevi. Ali to nije isto problem, zato jer u centru imate Lily Pipe staklene, također 19-25 promjera. Dobite njihov original usis i izlaz. Te dobite ove adaptere, odnosno valvule, adaptere, kako god se to zove. Jedna super stvar je isto što u centru imate zamjenske dijelove za sve modele.
pa je to super, jer imate odmah mogućnost, ne bože da vam pukne, možete odmah kupiti. Ja sam imao neugodan slučaj s jednim drugim filterom, neću reći kojim, da ne ispadne nekakva promocija ili loša stvar, i onda nije bilo zamjenskih dijelova. Onda naručuješ iz Europe, odnosno van Hrvatske, pa to potraja, tebi treba filter. Što ćemo sad napraviti? Pa ništa, filter stavljamo u ormarić, spajamo sa cijevima i dok to spojimo onda ću spojiti i grijač koji je inline, znači koji se stavlja na samu cijev. Evo da pokažemo samo kako se ovo spaja, makar smo već to pokazali. Znači dobijete ovako filter, pokazuje vam smjer sa strelicama u kojem ide voda. Super je što imate dvije vrste nastavka, znači ima 16-22, 19-25, u ovom slučaju moj filter koristi 19-25 nastavak. Odnosno provjer cijevi, tu vam je taj nastavak. Imate gumicu koja se stavlja na ovaj unutarnji dio koji ide uz sam grijač. Imate ovaj adapter s kojim zategnete i onda stavljamo na izlaznu cijev od filtera u smjeru u kojem pokazuje, znači u smjeru izlaza vodu. Evo, konačno smo složili. Najprije sam složio da izlaz bude s desne strane, a sad sam zamijenio radi estetike inline grijača da se ne vidi. Ajmo da vam pokažemo. Znači to je sad to, ne znam koliko sad vidite, ali inline grijač bude s ove strane. Tu nam je usis i tu nam je izlaz. Evo, ovo je inline grijač pa da se tako ne vidi. Ti plastični izlazi koji se dobiju u originalu jesu funkcionalni, ali ja bih vam svima preporučio da zamijenite sa staklenima, ne samo što je estetika bolja, već i funkcionalnost radi skimera. Znači ovaj izlaz sad, ne znam vidite, znači ima u jednom smjeru, odnosno puno vam bude jači mlasak. Kad stavite onaj stakleni lily pipe, on vam to bolje rasprši. Isto tako uvijek gledajte dok stavljate vanjski grijač da vam bude na ili suprotnim stranama ili da vam bude jedan gore, jedan dolje. Zašto? Znači ako je voda tu izlazi, znači ja neću smjeriti vodu ravno nego u ovom smjeru, znači da kruži i da tu ulazi. I onda opet cirkulira, razumijete? Ovo što je tamna voda, to je normalno, to je od mangrovog drva i to je u principu ne treba vas uopće zabrinjavati. Pod broj 1 zato što je, ajmo reći, ta tamna voda od katape, odnosno tanina, i on je u principu ljekovit. Evo sad koristim ovu valvu, znači, i voda vam u principu sama počne teći. Evo, znači potegla, evo to vam se to sad događa, znači voda se skuplja, a to vam izlazi zrak. I to sad traje jedno vrijeme i normalno je da u principu možda 1-2 dana vam se čuje nekakvi mjehurići u filteru iz razloga jer je zrak ostao zarobljen. Koje je rješenje? Pa rješenje je vrijeme, odnosno počekati, ili možete malo nagnuti filter u stranu predfiltera. To sam ja pročitao, stvarno djeluje. Znači nagnete ga prema sebi, tu je predfilter, nagnete ga prema sebi, u principu on će izbaciti sav zrak. Znači super stvar ovog filtera ne samo što je brutalno jaki za tu cijenu, nego ima i ovaj predfilter. Znači ne trebate svaki put otvarati cijeli filter, nego otvorite samo ovaj osigurač, tu vam je drugi, vi otvarate predfilter, znači ne morate vaditi cijeli filter. Evo, filter je pokrenut. Idem još zamijeniti vodu, pošto radim neki improvizirani dark start. I to je to. Vidimo se nakon izmjene vode i čišće vode. Evo samo da pokažem na koji način vrlo jednostavno možete i brzo zamijeniti vodu. Evo imate ovu hidropotopnu pumpu. Stavite u akvarij. Bačva koja se nalazi na kotačićima i to je to. Možete podesiti protok koliko jako može ići i to je to.
gotovi ste za svega možda 10-15 minuta. Kod svake promjene vode dodajemo Easy Life Filter Medium kako bismo uklonili štetne metale iz vode. Za brže i sigurnije cikliranje dodajemo Easy Start bakterije, 1., 7. i 14. dan prema uputama. Nakon otprilike 3 tjedna možemo polako i postepeno početi dodavati prve organizme. Ako vam se video svidio, ostavite like i napišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj escape. Vidimo se u sljedećem serijalu.